Bampangi ya kimvuka, bana ma, beno me pesaka confiance na kitalatala na beno Nsemo TV, matondo mingi. Mpila be ke baka ntangu mingi ya kulanda beto mpi ya kusolula na beto bampangi na beno. Mono mpangi na beno Mignon Sanga Sam, na ntwala na munu Vincent Kinwa, Papa Nsemo, mon réalisateur, le coach des génies. Masolo ya kubula na beno bubu ke ya ntomo, ke ya mutenu, yo ke ya mpasi, yo ke ya maseka, mais yo ke mpi ya kiese. Mu ke bula na beno masolo ya province na munu ya mu ke zola mingi, Bandundu, mpi kintini ya Kwilu, mpi ville ya Kikwit. Mais avant mu kwisa beto développer na beno, beto solula masolo yayi, mu ke zola beno tala, sans commentaire, sans parti pris, beno tala ba image, bizuzi. Yo mosi uta tuba na place na yo, après beto ta kivutuka beto solula. Be s'abonner, be s'abonner, be partager ba lien, be liker, be aimer, ya beno Nsemo TV, chaîne ya bana Kikwit. À suivre. Après avoir fait, les pieds trempés, l'amère expérience de la détérioration de la route Kashobwe-Mukupa et en causé des dégâts humains et matériels fâcheux, le président Moïse Katumbi en avait lancé les travaux de réfection. Quelques mois plus tard, cette importante route est complètement réhabilitée sur toute l'étendue de ses 45 kilomètres sans le moindre trou. Il l'a réalisée par ses propres frais, à l'aide de ses propres engins. Ce qui voudrait tout dire lorsque l'on sait que pour ce genre d'ouvrage, il ne faut pas moins de 100 000 dollars américains au kilomètre. Il a eu le plaisir de visiter l'ouvrage fini ce lundi 13 décembre 2021. Peu avant cela, il visitait l'école primaire Moïse Katumbi au quartier Makoyo, une école construite par lui et dont les bâtiments solides et neufs ont avoisiné les 36 000 dollars américains. À propos de cette réalisation ainsi que celle de la route, sans oublier les exploits agricoles du village, son directeur de cabinet, Olivier Kamitatu, a soigneusement rangé les mots à côté des autres. On doit retenir une implication, une détermination de Moïse Katumbi de relever le grand pari du développement de la République démocratique du Congo. Et ça commence par les enfants, par la jeunesse, par l'éducation primaire. Vous avez vu cette école, il y a deux grands bâtiments. Ils ont été construits par Moïse Katumbi avec le soutien de la dynamique communautaire, ça veut dire des parents. Et les enfants aujourd'hui étudient dans de bonnes conditions. Et ces deux bâtiments n'ont pas coûté excessivement cher. Les deux bâtiments ont coûté, avec le soutien de la dynamique, 36 000 dollars. On est donc très loin des montants faramineux qui sont annoncés à gauche et à droite. On ne doit pas s'enrichir sur le dos des élèves, sur le dos de leurs parents. Quand il y a une volonté, on arrive à des résultats et ensemble, on peut effectivement relever ce pari de donner aux enfants congolais de bonnes conditions pour étudier. Un deuxième exemple, c'est ce tronçon routier que vous voyez ici. 45 kilomètres ont été réhabilités. Autrefois, j'avais fait cette route avec le président Moïse Katumbi. Nous avions mis plus de 8 heures pour ces 45 kilomètres. Cette route était cabossée. Les inondations avaient ravagé une grande partie du tronçon. Il a non seulement réhabilité la route, il l'a surélevée, il a amené de la latérite. Ce travail, il l'a fait et c'est de l'initiative privée. Ça veut dire que c'est son engagement personnel, où on est à près de 100 000 dollars par kilomètre réhabilité. Aujourd'hui, on fait ce tronçon entre 60 et 90 kilomètres heure. Ça veut dire qu'en une demi-heure, on a accompli ce qui demandait 8 heures de trajet. Et vous le savez, c'est un grand grenier agricole. Il y a des greniers agricoles à travers le pays. Merci bampangi, be me landa ba image. Ntama na beto culte ya ba personnalité, ntama na beto kukumisa bantu. Beto me kwiza ve sa beto kumisa kingani, beto kumisa songolo. Beto me zola beto songa beno ba image na be tala, sambu be wa ntangu ba ngifula na beto. Pourquoi beto me kuma tii na niveau ya kusonga beno ba image bonso bayina? Bampangi, Na ngiuvula ya kutuba nde pourquoi mu ke zola mu songa beno, beto me songa yo sambu na kusonga beno non, ya beto bana, ya beto bampangi, ya beto bambuta, ya beto bambaku, ke na luzolo ve ya mbote. Beto sala tu ba débat, beto sala tu ba makelele na bazandu, na bifulu beto teka, na kutuba nde kingani, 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 kingani. Munu tuba nde muntu yina beto me tala, ya mosi contre kitunga ya bantu. Ba image yina ke songa beto nde non, kana volonté kele, kana luzolo ya mbote kele, kana luzolo kele, kana zola ya muntu kele, nge ta sala mambote. C'est pas question ya héritage, c'est pas question ya sous-sol, c'est pas question ya ba minerais. Premier critère, c'est la volonté et l'amour. Oyo na ngiuvula ke nde, est-ce que bampangi ke na luzolo? Est-ce que bampangi ke zola Kwilu, bampangi ke zola Bandundu, bampangi ke zola Kikwit? Be me tala yo. Be me tala bizuzi, be me mona mpangi mosi ya beto, ya Bulungu, ya Kwilu, ya Bandundu. Na bandinga nani a me ba tuba na français, a me sepela, a me encourager, a me louer ba effort mpi mabanza ya mpangi ya mbuta muntu Moïse Katumbi Chapwe. Mais mu ke yula, combien de fois ministre ce monsieur-là? Combien de fois? Combien de fois député? Combien de fois chef de parti politique? Ka beto luta na Bulungu, beto ta mona ferme. Kana yo kele, be songa beto. Yo ke na mpi nki na kati? Beto me mona ba minoterie. Beto me mona minoterie. Beto me mona minoterie. Minoterie ya zina ya Kamitatu ke wapi? Rizerie ke wapi? Beto me mona bangombe wapi? Mais nge ke kumisa, nge ke tuba, beto ta tuba nde yandi ke nani? Milliardaire. École yina me tungwa na ba milliards ve, mais wa mpangi Kamitatu ke tuba nde non, beto luku tuba ve nde yo ke ya bambongo mingi. Beto luku tuba ve nde ba bâtiment yina me tungwa na bambongo mingi. Est-ce que mbongo yina bo me tunga ba bâtiment, monsieur Kamitatu ke zaba? Loin de nous l'esprit de critiquer ba personnalité ou ya ku s'attaquer na ba individu. L'état d'esprit ya politique et puis ya ba politiciens ya Kwilu. L'état d'esprit. Yo yina nde ke cheval ya bataille na beto. Kikenene. Trahison. Kikenene na trahison. Pesa ba exemple. Na minzoto wela wela. Minzoto wela wela si kunwanina, kufefa kimfumu. Exemple ya stade. Beto tuba makambo ya stade. Stade ya Kazamba. Stade le 30 juin, dikitele, du 30 juin. Be zaba ba raison ya kupusa nde ba bisalu kuzengana. Autorité du Grand Bandundu. Vous agissez au nom de qui? Autorité du Grand Bandundu. Vous agissez au nom de qui? Moi, je me pose la question. Et vous représentez qui? Monsieur. Ya me créaka division na Idiofa, ya me créa tribalisme, ya me créaka, ya me pesa avantage na beto minorité. Beto na Bandundu, beto zaba langage yina ve. Ah, beto na solola na nsemo, beto na solola na Kikongo, non? Ntangu be kutana na ba Luanda, na ba Brazzaville, na ba Paris, be solola na Kiwongo? Est-ce que be solola na Kiwongo? Be pesana mbote na Kiwongo? Est-ce que be solola na Kiyaka? Est-ce que be solola na Kidinga? Be solola na Kiyanzi? Est-ce que be solola na Kibunda? Be ta solola na Kikongo. Identité na beto ke Kikongo. Nous, c'est ça. On n'a pas besoin de tribus, de tout ça. Kikongo nde identité na beto. Mais vous venez ici pour nous diviser et créer des problèmes, ya ba groupe, ya ba ethnie, ya ba nini. Samu be banda kuprofiter na yo. En attendant, be ba kwenda Katanga, be banda kukumisa ba œuvre ya Moïse Katumbi. Vous devez avoir la honte, non? Nsoni ke ve. Beto ba français ya kuluta, beto be ba éminent professeur. Mais, pudeur. Les gens sans conscience, sans amour. Vous essayez de nous intimider. Be intimider par rapport à nki? Beto kwisa, beto finga muntu. Ba appel anonyme, ba message, ba menace. Yo anata nki? Le peuple gagne toujours. Rossy Mukendi, maître. Le peuple gagne toujours. Bubu, Delphin Kahimbi ke wapi? Il a suivi. A me landa shi. Rossy Mukendi me fwa Delphin Kahimbi, bubu kupumbuka ve. John Numbi ke wapi? Tula mosi ya sasa. Nous on restera. Beto kele awa. Kimakulu. Beto kele awa. Bo ko intimider be ya tuba, be ya tuba, be ya tuba. C'est par le combat que son excellence, monsieur le président de la République, me kuma président de la République. Kana bo sala combat ve, ka me kuma président ve. Nous, nous combattons pour la République. Nous, nous disons la vérité. On est engagé. Notre engagement, c'est par rapport au changement. Province me bansa bantu, bantu me yala. Bamvu na bamvu. Banda Congo ke Congo. Be ke yala kaka. Mais évolution kele ve. Évolution kele ve. Bantu ke décoller ve. On est statique. Beto me bikala place mosi. Mais vous êtes là, allez na Katanga, be banda kukumisa ba œuvre ya Moïse Katumbi, tandis que beto na ba étendue. Beto na ntoto, beto na mfinda, beto na nseke, beto na masa. Be me proposer nki? Mais yula nde combien de fois ministre, combien de fois député? Qu'est-ce qui vous manque? C'est pas question de milliards ou de millions. C'est pas question ya sous-sol. Parce que ba makambo beno tala ba image na bampangi be lolola, ba image ya be ke tala yina. Rien à voir avec le coltan. Rien à voir avec le minerai. La volonté. C'est la volonté, tout simplement la volonté. Luzolo ya mbote. Autorité morale, autorité, soki autorité du Grand Bandundu. Autorité du Grand Bandundu pour pistonner les gens, bo banda ku rembourser nge ba pourcentage. Donc l'argent oyo muntu luku investir na province, muntu luku tuba nde non mu sala projet province kuyala yo kwenda ntwala, bo banda kupesa nge ba dîme. Après nge tuba nde autorité du Grand Bandundu, et tu décides au nom de nous, ya nani? Bampangi, yo ke kiese ve. Makambo beto tuba, beto zaba nde non, be ke na ba numéro de contact na bo. Be ke sololaka, be ke kutanaka. Be sala beto honneur ya kupartager. Be sala beto honneur ya kutinda, bo tala. Beto ne kwiza ve sa beto sala propagande na muntu. Beto ne kwiza ve beto kumisa muntu. Beto ne kwiza beto songa ba œuvre ya ke sala valeur. Yo ke pesa valeur na muntu. Be me yala beto na Bandundu na loyenge trop. Beto me soutenir ba Gina na espoir mosi pide, mais beto me mona mpi kima ve. Beto na kudila, beto na ba tuba kaka. Bwala ke kwenda ntwala ve. Be ke ata na ba projet ya me engager ata 30 personnes ve, nde bantu ke sala kisalu nde entreprise ya un tel, ferme ya un tel, a ke sala pide. Maki kaka beto kinga Kinshasa, maki. Mais be luku kwisa mpe ya be tula ba poulailler mpe yo ke produire ba maki bantu ke dia. Yo, be ke futa mpe bantu na suka ngonda, parce que beto tubaka nde Soriano, Zambien, Grec, mais investissement yina ke na village. Na République démocratique du Congo, yo ke na Zambie ve, yo ke na Grèce ve. Nous, on a eu la chance de circuler, ya kutambula province ya Bandundu. Mu ke zaba yo très bien. Beto zaba yo bien. Ke na coin mosi ve, mu kwenda Feshi ve, bwa songa mu na Feshi nde ya ke un tel kingani kusala. Mu kwenda Gungu mu mona ve. Na Idiofa kutu n'en parlons. Na Masi kutu beto mona ve. Ke na coin mosi ve be ya kusa beto nde non, be me sala kima. Yo kele ve. Mais be mona bampangi be bula maboko, non? Be ke encourager. Mu ke yula be bampangi. Be banda kusala liste, banda Bandundu ke Bandundu, tii bu beto me kuma na ntangu yayi, yayi combien? Na ba gouvernement na Mobutu Sese Seko. Banda kutu na Kasa-Vubu, Mobutu, Kabila le père, Kabila le fils, Tshisekedi. Combien ont passé? Combien ke na kuyala? Trahison. Beto sala ntangu ya conclusion. Na nombre yina nyonso, nani me sala ata kima bo Moïse Katumbi? Parce que ba image me funda, ba image me tuba. Beto nte na point Moïse Katumbi, beto kwenda ntangu na Matata Mponyo. Bande de traîtres. Sa bo me tula yandi, ayala, nge kwenda nge trahir, sa bo tula nge, yina kwisa trahir. Ça, c'est la définition ya ba hommes politiques ya Bandundu. Et même l'état d'esprit et caractère. Yo yina. Bande de traîtres. Après, be kwenda be banda ku-agir na zina beto, non, nous représentons la province du Kwilu. Nous sommes là en tant que les représentants, les députés. Vous nous représentez. Ben, be représenter ben. Be kwenda sala ba intérêt na beno na ba combat. Ona mwe tuba na bampangi. Kikwit, beto na ba chaîne na télévision, mais bantu ke tala mingi ba bouquet canal. Beto na chance ve ya kuluta ba image, kuluta bantu kuwa sensibilisation, bantu kuwa message. Bampangi, ata be bantu ke na nganda, be na bampangi na Kikwit, be partager ba lien. Be partager ba lien. Bampangi na beto ya Kikwit ya ke vivre na Kinshasa na association yina, président Del, partager ba lien. Message kuluta. Difficulté na beto ya ntete, ya mu ke pesa ntete ngindu. Difficulté na beto ya ntete na Kikwit ke nde, beto pona mbi. Beto na kupona mbi. Beto na kupona mbi. Maladie ya kupona mbi, yo yina beto mona ba résultat. Est-ce que beto zaba nde non, ba député ya beto pona na province, ba député provincial, bo nde ke vota ba gouverneur? Kana mu songa beno bilan ya ba gouverneur, beto banda kaka na mpangi Richard Ndambu, tii na Willy Etshunda. Beto songa beno kaka nde, mu yula beno, beto songa mu différence. Après, pendant Ndambu, après Ndambu, c'était le vieux village agricole, le vieux village agricole, le vieux Kamisendo. Après lui, c'était Kinyoka, Godley Kinyoka, le professeur. Après lui, c'était Balabala. Après Balabala, beto songa mu kaka nde non, yayi kukwisana, yayi ya suka awa, yayi kubaka awa, suka awa. Neti nani? Sala nki? Beno mosi nde bampangi be ke pona bo. Bubu songa mu muntu bonso Yala Mukwena, Kiyankai. Trop tshaku na ba radio, na banini. Bubu ya ke na Bandundu ville. Beto songa mu proposition de loi ya me sala nde non, Bandundu Kwilu bubu kusentir que non, Kiyankai a apporté pierre na yandi. Ke wapi? Mfumu Mako. Beto vota beno. Beto songa beto apport na beno bubu. Vous êtes là en train de, ka beto me baka pide, mu ka pesa be pide, ntangu pesa ve be kuma na guerre. Rien à voir avec le peuple, rien à voir avec la population du Kwilu. Votre combat, c'est le combat du ventre. Les politiciens, vous vous battez pour vos ventres, pour vos familles. Après, be banda kukusa beto. Difficile de séjourner à Kindu sans découvrir les œuvres qui font désormais la beauté de cette ville. Venus participer à l'ordination épiscopale de Monseigneur François Abeli Muoya, les évêques de la RDC ont visité les infrastructures phares du chef-lieu de la province du Maniema. Conduite par Matata Ponyo, sénateur et ancien Premier ministre, la délégation des prélats catholiques a démarré ce tour par la splendide et mythique place Mapon. Ici est érigé un monument à l'image de Matata Ponyo, une initiative de la population de Maniema en signe d'estime envers leurs notables. Les princes de l'Église catholique ont admiré cette statue située à quelques mètres de l'Assemblée provinciale. Une manière pour eux d'honorer l'ancien Premier ministre. Position géographique qui détermine le développement des nations, c'est plutôt le leadership, comme celui de Jésus. Ces hommes de Dieu sont, dès le premier regard, émerveillés par la qualité des infrastructures et le sens d'organisation. Une petite balade s'improvise pour contempler la verdure et la beauté du jardin. Monsieur Matata Mponyo mérite d'être hissé parmi les Congolais les plus respectables. Ce qu'il a fait de Kindu, c'est déjà une partie de la République qui est élevée, une population qui se sent lancée et une population qui en avait besoin. Si chaque Congolais qui était élevé à son rang arrivait à faire comme lui, on aurait donc un village où il y aurait plusieurs foyers de feu et qui serait alors éclairé. Kindu était comparé à ma ville natale, Bandundu-Ville. Mais aujourd'hui, Kindu a décollé grâce aux convictions et aux efforts et aux abnégations, des sacrifices du ventre d'une personne. Là où un préfère aller faire de l'argent du Congo une cité d'ambiance, lui a fait une cité économique avec des preuves palpables, des jeunes qui sont aujourd'hui fiers d'être de cette ville parce qu'ils ont étudié dans une école distinguée, ils sont passés dans une université. Moi, j'étudie en Allemagne, j'ai vu ce que nous avons ici à Kindu. Donc, en fait, c'est une copie conforme de la prétention allemande d'être une ville, un pays d'excellence. Et c'est ça que monsieur Matata a transposé ici. Il faut féliciter monsieur Matata. Il faut avoir le courage de parler du bien de lui et le respecter. Il doit être respecté parce qu'il est capable de faire abnégation. Tuer le plaisir du ventre, c'est un grand sacrifice, hein, parce que tout le monde aime manger et boire. C'est le sacrifice qui tue le plus au monde. Dans des pays où l'on ne veut pas se développer, on développe le ventre. Mu ke seka sa mu ke na nganzi ve, mu ke na makasi ve, mu ke na kizeku ve. Mu ke seka sa mu ke tala neno, bambuta bantu ke tu bantu ya luvunu. Ke tu bantu ya luvunu. Oke bo nge travailler ka match ya makila vutuka, nge tuba nde be pesa mo match ya Léopard. Beno comprendre que non, beno bo vraiment distance ke ya ngolo. Distance ke ya ngolo, distance ke ya ngolo, ya ngolo, ya ngolo mingi. Wana mu ke tuba neno, tu ba intimidation, tu ba menace, yo ke na mfunu ve ya kuluta, bampangi. Parce que beto na kusala marketing na beto ve sa mbasi be ya mona mbe mu kuma député. Beto me zinga na bola ye avant be be zinga. Beto ke zabakana, connu et reconnu. Bambuta na beto me yala ba club ya ba football na bola ye, bo me vanda ba bourgmestre ve. Bo me vanda mpi ba député ve. Et malheureusement, beto comprendre beno sa be kuma bamfumu, sa be kusa be ki diriger, man faut be kuma bamfumu. Bambuta na beto me tonga na babola ye Fifa Mikaba, Fifa Mikaba. Vieux na mu Daniel Mboma, Tiri Tchara, le prix muntu. Grand frère propre Armand Sanga, sa bo me tonga na mboka, na bola ye bo ke ba ministre ve. Bo ke mpi ba député ve. Donc, ba intimidation na beno ke na place ve ya kuluta. Parce que beto ba race ya ke banga intimidation ve. Beto zaba ntimi ya bola ye. Beto zaba ntimi ya bola ye. Beto zaba nki ke bola ye. Be manaka be me kwisa, kwisa, be me kuta beto. Donc, intimidation ekoleka te. Monsieur Matata Mponyo, depuis la République démocratique du Congo est République démocratique du Congo, ti yo kuma ba Zaïre, je pense que le seul représentant ya province ya Maniema na niveau ya primature ya kuvanda premier ministre, c'est monsieur Matata Mponyo, si je me trompe pas. Voilà maintenant le résultat ya muntu mosi. Muntu mosi contre kimvuka ya bambuta bantu ya Bandundu, ba Kudia Kibanza, ba Takizala, ba Minaku, ba Kamitatu, le père et le fils, bambuta na beto, ba Adolphe Muzito, ba Boris Mpuku, ba Zuri Masela, Grand Bandundu, ba André Kimbuta, muntu mosi ke bula kimvuka. Bubu beto bana comparer, bampangi ya ke landa, be kaba yo mu ke tuba. Nge za ni, nge za cousin ya kingani. Tinda image na okuma. Bo tala yo. Nous, on est prêts. Beto comparer. Nki université bubu na Grand Bandundu, na ba ville na beto ya Bandundu, ya beno comparer na université ya Kindu, ya monsieur Matata Mponyo Meto? Yandi mpe ba tuba nde non, issu d'une famille héritière ya ba minerais, bo Moïse Katumbi. Lui, c'est un fils d'un pauvre. Il habite tuba na jargon. Il vient d'une famille non reconnue, non griffée. Yo ke na griffe ve. Bia pousser nki raison? Matata Mponyo va sala na BCECO. Bia pousser nki raison? Combien de fois ministre? Combien de fois député? Nous allons nous en prendre à vous, ba direct. Combien de fois? Quelle question? Mais yula. Donc Matata Mponyo, avec l'amour ya terroir, ya province, ya Kishina. Ba réalisation. Matata Mponyo me banda, me tunga école. Bana me banda kutanga ya ofele na primaire avant que le président son excellence kutuba nde école primaire ke kuma gratuit. Mais Matata Mponyo déjà na Maniema bana batanga gratuit na école na yandi. Avant kutu gouvernement kulancer opération ya gratuité. Monsieur Matata Mponyo. Me yula na université yina ya Kindu. Comparé yo na ba ville, Bandundu ville, zéro. Kikwit, zéro. Masi-Manima, zéro. Idiofa, zéro. Feshi, Kenge, Mai-Ndombe, soki Inongo. Be comparer. Université yina ya Matata Mponyo me tunga. Awa na lukutu kani. Awa beto zwa bantu combien? Mu banda kutanga. Mbuta Gizenga, premier ministre. Adolphe Muzito, premier ministre. Papa Takizala, Kudia Kubanza. Bantu tout me luta, bo me sala. Bidimbu ke na wapi? Matata Mponyo muntu mosi me corriger pena kitunga, kimvuka ya bantu. Faut be wa nsoni, hein. En tout cas, mu ke zaba nde na 2023, be changer ba province, parce que na Congo, tout est permis, hein. Nge mwa muntu tuba nde, moi, je suis originaire du Bandundu, du Kwilu, Mbaja tuba nde, non, moi, je suis Kasaïen. Au Congo, c'est comme ça. Be wa nsoni ve, o changer ba couleur. Parce que be me fournir kima ve. Be me natila beto kaka ba rancune, be me natila beto kaka kikenene, be me natila beto kaka ba trahison, be me natila beto kaka nkabwana, bo me kuma ba poule, oh, ici c'est nord et sud. Nyonso na ba calcul na sa na intérêt na beno. Oh, je suis l'autorité. Autorité du Grand Bandundu. Autorité. Mu ke yula dia mpangi. Ngiuvula mosi kaka ya mu ke yula. Be me mona beto na ntwala ba bikanda na beno, soit na ntwala ba nkento na beno, be me vanda na bana, be tuba nde non, monsieur pardon, hein, kukuma mfumu. Be me mona beto. Mais ntangu be ba mukano, nge sila nde non, mu ke zola mu vanda. Nge kwisa na nki vision, na nki ngindu? Beto ne kilomba même service ve nde be kikuma ba député. Be ke kwisa nde non, beto na souci ya peuple. Moi, je vais aller défendre ma province. Ke ba discours ya be kwisa non. Les renards, les renards. Le renard, bande de renards, de mercenaires. Nous voulons aller défendre notre province. Je suis originaire. Toyaka koluka bino te. Beto ke sosa beno nde be kwisa, be représenter beto. Alors, la mission ke ya kukwenda kunwanina beto, non? Be kwenda be sala samu na beto, non? Be kwenda be kwisa be kitula awa, non? Beto sala kisalu, non? Nani na kati na beno ka beno tuba nde non, Moïse Katumbi a beaucoup d'argent, Matata Mponyo a beaucoup volé. Bon, nge ya kuyiba fioti. Nge lusumba ata 100 moto ve, nge tula na contrat, nge binga bana Kikwit nde non, 100 moto yayi, ba jeunes be kwisa be baka contrat. Be kuma mpi autonome. 100 moto mpi ke mingi. Donc, be tuba nde nge yiba ve, musantu. Be yiba ve. O beto ke zaba nde be yiba ve. Le combat du ventre. Bande des égoïstes. Be ke nona sa na mavumu na beno, be tuba nde au nom du peuple. Be mona nde peuple ke con. Na poche ya zoba be mona bo ke tula maboko mbala zole. Beto me kuma mpi kuba mayele. Beto me kuma kuba mayele. Province ke na bentandi. Province ke na nseke, province ke na mfinda, province ke na ntoto. Mais ata deux tracteurs ya kingani beto me mona ve nde non, kingani me sumba ntoto, côté na kuna ke na mwa deux tracteurs na yandi, bo ke kuna mbwengi. Donc, mais Moïse Katumbi be me mona, me yula beno, yina ke diamant. Yina ke cobalt. Yina ke manganèse. Yina ke uranium. Beto me mona minoterie. Bo ke kuna masangu na Katanga, bo ke tula na basaki. Na farine, yo ke kuma farine de maïs, minoterie ya Moïse Katumbi. Beto me mona rizerie ya loso ya Moïse. Est-ce que yina mpi diamant? Sabe ya tuba nde non, et ils ont des minerais. Et ils ont des minerais. Nous, on est pauvres. Nous avons quoi? Likolo ya vérité, bandeko, boko activer lisusu. Bo masquer lisusu ba numéro, bo banda lisusu ko menacer. Mais mu songa beno munu kimakulu, ya ibwala na munu. Be ya intimider beto. Non, papa o exister avant que beno be kuma bamfumu na bwala yayi. Kikwit me vanda ba entreprise, ba Valele, ba Silfo Zaïre, ba Mato et Frères, ba Mboliaka. Si Kikwit kuvanda bantu ke, neti na période na Kikwit nge kwenda Mboliaka, nge kuta bangombe bo ke fwa. Sala ba travailleurs. Bubu kisalu na Kikwit me kumaka ba magasin ba Indien, ba boutique, ba Ligal. Ya bo ke futa bo bonso bo ke zola. Mais Kikwit kuvanda ba entreprise. Ntangu beto me vanda na Kikwit ya ba entreprise, be vanda wapi? Ntangu beto me vanda na Kikwit ya me vanda ba Silfo Zaïre, be vanda wapi? Après bo banda kuya ku intimider biso. Tufingi muntu awa, beto me tanga zina muntu. Wabeka na muntu me songa nge mpila nge me lata, mpila nge me lata rouge. Yo kuma mafingu, ka nge rouge, nge rouge. Beto rappeler beno nde ka ntima mbi na beno na kikenene, na kufefa pouvoir. Be ke zola ka be vanda bamfumu, mais be ke zaba ve kimfumu, mfunu na yo nki. Kivimbu, kana nge me wa Kivimbu boma, tufina ta basika ve. Kana Kivimbu me tula ntu, faut bo niema yo, tufina kubasika, bo sansa mputu. Rien ya rancune, rien ya kimbeni, yo ke na mfunu ve. Beto tuba ve sa beto bambeni ya bantu. Beto tuba ve nde sa muntu me tinda beto. Nsemo TV ke neti na ve ya mafingu. Muntu me tinda beto ve. Mais beto tuba kaka na ntima mpasi, souci. Parce que beto nde ke vanda awa. Be be kwisaka beno après be kwenda. Beto nde vanda awa. Beto vivre nde ba réalité nyonso. Oyo na beto tuba. Beto me songa beno so sala beno nsoni. Beto tala, beto tuba nde, ah, mais beto mpi. Ata yandi me sala 10, beto sala mpi ata trois. Sa be capable. Mu ke zaba nde be capable, be puissant, be na bambongo. Mais kana luzolo kele be sala. Souci yo yina kaka. Bampangi ya yela na de partout. Beto zola be participer. Mu mona nde bantu na net ke zola buzoba trop. Kana zola buzoba, be banda ku partager, be banda kutindila bantu. Be ke commenter. Mais na makambo ya mfunu be tuba ve. Makambo ya mfunu be commenter ve. Makambo ya mfunu be kaba ve. Be pesa de force ve. Be décourager kisalu. Soutien na beno ke kaka nde non. Be lomba bampangi ku s'abonner. Be tindila bo ba lien, bo tala ba émission. Bo tala valeur ya beto pesa province, ya beto pesa bwala. Parce que beto bantu bo me lomba kufinga ve. Beno kumona ve nde non, chaîne na beno sur net ke fingana, ke tuba buzoba. Yina ke éducation na beto bantu ya Bandundu ve. Mais chaîne ye yo ye. Beto tuba makambo ma songa, beto finga muntu ve. Beto veiller kaka bantu, beto telemisa kaka bantu. Mu ke banda na bampangi ya Congo. Serge Sele, Nkwa Kibaka. Merci sana soutien, merci sana apport na nge mbuta. Ingénieur standard, Chico Sangasam, grand frère ya Palais. Merci sana soutien. Merci sana ba apport. Naisha Lumesa, mwana mboka, le Lourdes. Lourdes. Nasi Tembo, Mima mwana Mongala, merci pour s'abonner. DC Manda, DC Manda, moko ya biso ya Palais, merci. Nazotonda bino botondi ndenge bopesa biso confiance ya kolanda Nsemo TV. Daniel Mboma Tiri Chara, mbuta longonya, me pesa nge merci. Mpila nge na confiance ya leki na nge mpi ya chaîne na beno, Nsemo TV. Na Kinshasa, Gelor Quick Energy, mon frère, mon ami, Quick Energy. Merci ndenge bozolanda biso. Merci na bandeko na ngai nyonso, la grande famille Sangasam, ndenge bozo s'abonner na Nsemo TV, po bo encourager, bo pousser ndeko na bino, tokende toujours de l'avant. Merci. Merci na vieux na nga Tabo Makita, en direct, en direct, en direct. Ozo se retrouver vieux. Merci na mpangi na mu Francine Mukwaya. Muntu ake pesa beto lukumu, muntu ake représenter République Démocratique du Congo, muntu ake représenter province ya Kwilu mpi ya Bandundu, na nganda, na ba forum, na ba émission ya nene, na ba chaîne ya mindele. Merci Francine Mukwaya. Et merci mpi sana ba promesse na nge, yo ke bikala surprise na bampangi. Bampangi ka sutuka kaka Francine Mukwaya, libanga. Merci ingénieur Héritier Mupungu mpo na soutien. Merci sana nyonso nge sala sana beto. Merci na mpangi Gorbatchev, toujours présent. Soki kaka tobwaka émission, Gorbatchev ke participer, ke commenter, ke tuba. Merci na mpangi Antoine Muziela. Merci na mbuta Jean Bayo Kolemba. Merci na Peter Kinwa. Merci na Docteur Annie Kinwa, lukumu ya province, ferme Kivuvu. Merci na orphelinat La Main qui Donne. Merci na Ya Colette Kinwa. Ya Colette Kinwa, merci. Merci na la Queen Geneviève, en direct de Paris. Kala mingi to s'abonner, nayebi. Merci na Noël Sangasam, la grande sœur. Merci na Marlène Henriquet Sangasam, bandeko na nga ya Palin, ba sœur na nga, en direct de Kinshasa. Merci na famille Kinwa. Merci na cerveau numérique, ingénieur Jethro Ndonga Misapi. Nayebi ke okolamba. Merci, mon pasteur, ye nde azalaka clôture, mon pasteur, l'homme de la compassion, moto ya motema malamu, Jean-Pierre Makina, lelo le 15 décembre. Yo moko koma. Na bandeko nyonso bandima kosoutenir Nsemo TV, nazosenga bino émission oyo bopartager. Bopartager mpenza ekoma tii na bato wana. Bandeko na bino mpe tout baza na Kikwit. Del, bampangi ya Kikwit, ya ke za neno bo ke utiliser ba téléphone ya ke permettre bo bokota na YouTube, tindila bo ba lien. Parce que mwana mwana Kikwit ke madidi. Beno mpe ya ke na ngana, ya ke na bampangi na Kikwit, betinda ba lien, surtout na bantu ya ke na Kikwit. Parce que na Kikwit bantu ke tala mingi ba bouquet canal. Sala kulanda beto yo ke mpasi. Be batindila bo, bo batala ba image, sa beto zola. Makambo beto tuba se ke na sala beto bantu ya ke vivre na Kikwit. Beno ya ke na nganda, ke nga mwa ba conseil mo, mais bantu ya ke vivre na Kikwit nde faut bo va debout. Donc, betindila bo ba lien. Beno me pesa confiance na Nsemo TV, Hôtel du Kwilu Kitalatala. Merci na ya Mami Takizala, merci na papa Takizala, mpi na famille Takizala nyonso, mpi na meme tula kintuntu ya ke pesa lukumu na province. Yo ke sala beto bien. Merci mpi na ba personnel nyonso ya Hôtel du Kwilu. Beto zola beno mingi. Merci ya me pesa confiance na Nsemo TV. Beto manisa année na beno. Beto zola mpi be soutenir bampangi. Beto vanda toujours ensemble, ba fête kuluta bien. Merci. Ciao.